Amen. Jen jar. Irooj Anij Jememej ilañ, kōmij nōbar eok im kōmij kautiej eok. Koṃṃool kōn juon iien eṃṃan Irooj Anij. Ilo am itok iṃaan mejaṃ bwe kōmin itōn kabuñ ñan eok im lewōj ñan eok ijo eṃṃantata jān būruōm Irooj Anij. Irooj Anij, ij jar kōn aolep men otemjej ko me rejjab jān kwe. Bōkḷọk jān kōm Irooj Anij im kōṃṃan bwe Anij kōmin itok im focus kōn ta eṇ kōmij itok kake Irooj Anij. Ilo am itok im lewōj ijo eṃṃantata jān būruōm Irooj Anij. Ilo am kōttāik kōm iṃaan mejaṃ Irooj Anij. Jetōb Kwōjarjar, kōmij aikuj eok. Itok im kobrak kōm wōj kajjojo ilowaan ṃwiin. Bar juon alen ij jar kōn aṃ kōjeraaṃṃan bwe en itok ioon kajjojo. Ro me rej ruṃwittok wōt Irooj Anij, pād iṃaan iaḷ ko aer. Ilo etan Nejūṃ Jisōs Kraist, lewōj music ilowaan tōl kōm Irooj Anij. Leḷọk ñan er tōl Irooj Jisōs, jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt ilo aer itok im jutak ijin ṃaan. Kōjerbal er Irooj Anij im anointing er ilo aer tōl kōm ñan aiboojoj eo aṃ. Ilo etan Nejūṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Hallelujah. Eḷap bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Inaaj al im nōbar Irooj. O, inaaj al im nōbar etan. Ej tōllọk in bōk utiej im aiboojoj im kajoor im nōbar. Al juon al ekālibūruō. O, al kōn jab ko rekwōjarjar. Al kōn al eo an Jetōb ilo būruō. Inaaj al. Inaaj al im nōbar Irooj. Inaaj al im nōbar etan. Ej tōllọk in bōk utiej im aiboojoj im kajoor im nōbar. Al juon al ekālibūruō. O, al kōn jab ko rekwōjarjar. Al kōn al eo an Jetōb ilo būruō. One more time, come on. Inaaj al im nōbar Irooj. O, inaaj al im nōbar etan. Ej tōllọk in bōk utiej im aiboojoj im kajoor im nōbar. Al juon al ekālibūruō. O, al kōn jab ko rekwōjarjar. Al kōn al eo an Jetōb ilo būruō. Come on, jen lōñ ñan ṃaan, praise God. Praise God, ij nōbar e. Praise God, ij wūjtak e. Praise God, ij nōbar e, ij wūjtak e, kautiej aō Irooj. Ejjeḷọk aō im ej kōṃṃan men in bwilōñlōñ aō. Inaaj nōbar e, inaaj wūjtak e, inaaj al im kotak, kotak etan aō Irooj. Come on, praise God. Praise God, ij nōbar e. Praise God, ij wūjtak e. Praise God, ij nōbar e, ij wūjtak e, kautiej aō Irooj. O, ejjeḷọk aō im ej kōṃṃan men in bwilōñlōñ aō. Inaaj nōbar e, inaaj wūjtak e, inaaj al im kotak, kotak etan aō. Eṃṃan ijin, praise God. Praise God, ij nōbar e. Praise God, ij wūjtak e. Praise God, ij nōbar e, ij wūjtak e, kautiej aō Irooj. O, ejjeḷọk aō im ej kōṃṃan men in bwilōñlōñ aō. Inaaj nōbar e, inaaj wūjtak e, inaaj al im kotak, kotak etan aō Irooj. Inaaj al. Inaaj al im nōbar Irooj. O, inaaj al im nōbar etan. Come on. Ej tōllọk in bōk utiej im aiboojoj im kajoor im nōbar. Al juon al ekālibūruō. O, al kōn jab ko rekwōjarjar. Al kōn al eo an Jetōb ilo būruō. Come on. Praise God, ij nōbar e. Praise God, ij wūjtak e. Praise God, ij nōbar e, ij wūjtak e, kautiej aō Irooj. O, ejjeḷọk aō im ej kōṃṃan men in bwilōñlōñ aō. Inaaj nōbar e, inaaj wūjtak e, inaaj al im kotak, kotak etan aō. Bar juon ippān doon, praise God. Praise God, ij nōbar e. Come on. Praise God, ij wūjtake. Praise God, ij nōbar, ij wūjtake kautiej Irooj. Ej jerokal im ej kōṃṃan men in bwilōñlōñ ña. Inaaj nōbar e, inaaj wūjtake, inaaj al im kotak, kotak etan Irooj. Ij eñjake, ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt, ij eñjake an wōt, ij eñjake an wōt. Wōtmot ta ilo āne, ij jab kōnnaan kōn weather, ak lutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. One more time. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt, ij eñjake an wōt, ij eñjake an wōt. Wōtmot ta ilo āne, ij jab kōnnaan kōn weather, ak lutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool Irooj, o koṃṃool Irooj, kōn Jetōb eo aṃ. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. O, kwōj ri kaenōṃṃan ri jipañ. Ij tōmak wōt eok. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo. Jen lōñ kōn ṃaan, come on. O, koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Hallelujah. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Hey, kwōj ri kaenōṃṃan ri jipañ. Ij tōmak wōt eok. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo. Come on, ij eñjake. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Wōtmot ta ilo āne, ij jab kōnnaan kōn weather, ak lutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. One more time, come on. O, ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Ij eñjake an wōt. Wōtmot ta ilo āne, ij jab kōnnaan kōn weather, ak lutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. Come on, jen kaṃṃoolol e. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Come on. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. O, kwōj ri kaenōṃṃan ri jipañ. Ij tōmak wōt eok. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb. Bar juon ippān doon, come on. O, koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Come on, lift your voice. O, koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Hallelujah. O, kwōj ri kaenōṃṃan ri jipañ. Ij tōmak wōt eok. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb. Come on, one last time. Koṃṃool Irooj. O, koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. O, kwōj ri kaenōṃṃan ri jipañ. Ij tōmak wōt eok. Koṃṃool Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Hallelujah. Come on, kabbokbok ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Ewōr jete ear itok im nōbar Anij? Ña ij ba ewōr jete ear itok im nōbar Anij? Come on. O kūtuon eañ, kūtuon rak, kwōn popohl eō. Sing it out. Jetōb Kwōjarjar, jitiban kab kwōn ba. Come on. Meñe men ko laḷ in rej jojo eō, kwaar jilkintok aṃ Jetōb bwe en kōmmejaḷjaḷḷọk eō. Kwaar jilkintok aṃ Jetōb bwe en kōmmejaḷjaḷḷọk eō. Bar juon ippān doon. O kūtuon eañ, kūtuon rak, kwōn popohl eō. Jetōb Kwōjarjar, jitiban kab kwōn ba. Hallelujah. Meñe men ko ko laḷ in rej jojjojjol eō. Kwaar jilkintok aṃ jete bwe en kōmij jeḷāḷọk eō. Kwaar jilkintok aṃ jete bwe en kōmij jeḷāḷọk eō. Come on, jen ba emej. O, emej, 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 emej. O, emej, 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 emej ra eo an Jisōs kōṃweir eō. Rej bōktok jān turun ṃōṃan eo im jebbuñūti rerreo. Rej bōktok jān turun ṃōṃan eo im jebbuñūti rerreo. Come on, emej. O, emej, emej, emej. O, emej, emej, emej ra. Emej ra eo an Jisōs kōṃweir eō. Rej bōktok jān turun ṃōṃan eo im jebbuñūti rerreo. Rej bōktok jān turun ṃōṃan eo im jebbuñūti rerreo. Jen lōñ in ṃaan, jen ba emej. O, emej, emej, emej. O, emej, emej, emej ra. Come on. Emej ra eo an Jisōs kōṃweir eō. Rej bōktok jān turun ṃōṃan eo im jebbuñūti rerreo. Rej bōktok jān turun ṃōṃan eo im jebbuñūti rerreo. Hallelujah. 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 Jesus. Jesus. Come on, jino aṃ kōpeḷḷọk būruōṃ ñan e. Jino aṃ kōpeḷḷọk būruōṃ ñan e. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Lowaan ri-arrin, wōnṃaanḷọk wōt im al. Tōl kōj ilo kabuñ. Come on, kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en ure eok ijo kwōj pād ie. Oh, na, na. To worship you, I live. Yes, we worship you. To worship you, I live, I live to worship you. To worship you, I live. To worship you, I live, I live to worship you. To honor you. To honor you, I live. To honor you, I live, I live to honor you. Lord, we live to honor you. To honor you, I live. To honor you, I live, I live to honor you. We lift our voice. Oh, oh. Come on, little people. Enjoy Holy Spirit this morning. He's here to touch you. He's here to renew your heart. Whatever circumstances that you are facing, Holy Spirit is powerful. To worship you, to worship you, I live. To worship you, I live, I live to worship you. Oh, to worship you, I live. To worship you, I live, I live to worship you. We live to honor you, God. Oh, to honor you, I live. To honor you, I live, I live to honor you. Yes, we honor you, Holy Spirit. To honor you, I live. To honor you, I live, I live to honor you. We lift our voice. Whoa, whoa. Whoa, whoa. Ewōr nañinmej ilo ānbwinnem. Wōnṃaantak jabdewōt situation that you are facing, that you need prayer for, I want you to come. Make your way up to the front. Wōnṃaantak ñan jiljimān ñe ewōr nañinmej ilo ānbwinnem. Lord, you said by your stripe we are healed. Jesus, kōmour kōm. Kōmour kōm Irooj, ij kajjitōk. Rein im rej tune in, rein im rej pād ilowaan ṃwiin Irooj. O Irooj, ij jar bwe kwōn uññūr kōm, uññūr jān eo in peran ñan lọmọọren. Kōmour kōm. Jesus, koṃṃool. Irooj, ij jar im ij kotak aolepen rein im rej nañinmej Irooj. O Irooj. Brother Rick, Irooj Jisōs, uññūr ijo ej pād ie. Irooj Anij im Deacon Kenley, Irooj Anij, kōn kōmour eo aṃ ioon Irooj im barāinwōt deacon ro im rej aikuj kōmour. Im deaconess Irooj im ritōl im member in eklejia in im rein rej tuning in Irooj Anij, kōmour eo aṃ en bōk jikin. Ij jar ilo etaṃ Jisōs. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Hallelujah. Jiṃwe pein armej ṇe ituruṃ. Jouj jen jar kōn doon, hold hand with the person next to you. Jouj jen jar kōn doon, jar kōn armej ṇe ituruṃ. Men in aikuj eo an. Jar bwe Irooj en kwaḷọk an aiboojoj. Deacon Valentin, come. Itok im tōl kōj ilo ad jar kōn men in aikuj kein ad. Wōnṃaan, wanlōñtak ñan juon. There's nothing to scare. Hallelujah. Amen. Jouj jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok ilo raelepen rainin. Itok im lelōñ wōj aolep men in aikuj kein am Irooj. Kwōj lo būruōm im men in aikuj kein am Irooj. Jar kōn armej in rājet im rājet Irooj. Ij jar bwe kwōn kake ilo jabdewōt wāween Irooj. Pād ippem im men in aikuj kein am. In Jesus' name. Amen. Hallelujah. Come on, leḷọk kabbokbok ñan Jesus. Come on, leḷọk kabbokbok ñan Jesus. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jibboñōn in rainin. Amen. Āinwōt ejjeḷọk ej ṃōṇōṇō. Amen. Hallelujah. Amen. Jouj jen itoitak im yokwe yokwe doon im kōjeraaṃṃan doon im. Ej juon men eṃṃan, juon men aiboojoj, atōrtōr ioon Irooj Jisōs. Ñe ewōr aṃ aenōṃṃan ippān Jisōs, atōrtōr ioon Irooj Jisōs. Ej juon men eṃṃan, juon men aiboojoj, atōrtōr ioon Irooj Jisōs. Ñe ewōr aṃ aenōṃṃan ippān Jisōs, atōrtōr ioon Irooj Jisōs. Atōrtōr. O jen ata, ata. Ejjeḷọk jorrāān enaaj waḷọk. Eṃṃan ñe jej atōrtōr ippān Jisōs, atōrtōr ioon, atōrtōr ioon Irooj Jisōs. Ej juon men eṃṃan. O, ej juon men eṃṃan, juon men aiboojoj, atōrtōr ioon Irooj Jisōs. Ñe ewōr aṃ aenōṃṃan ippān Jisōs, atōrtōr ioon Irooj Jisōs. O, eṃṃan ñe jej atōrtōr ippān Jisōs, atōrtōr ioon ri lọmọọr. Ejjeḷọk jorrāān enaaj waḷọk. Eṃṃan ñe jej atar, o, atar, atōrtōr ioon Irooj Jisōs. Amen. Ewōr im kalimjek 68 armej im ba, Irooj en kōjeraaṃṃan eok ilo jibboñōn in. Kwōmaroñ jijet doon. Amen. Im ro rej tuning in ilo jibboñōn in rainin. Hey, good morning, im Anij en kōjeraaṃṃan eok ilo aṃ kobatok ilo iien service in. Ilo Sunday ṃōṃan ṃōn im aorōkrōk in ilo raelepenḷọk rainin. Ewōr. Ikōṇaan itok im bōk iien in im kile aolep im welcome eok ñan iien service kein, ñe ej kab ṃaanje in aṃ kobatok ilo iien service in. Lelōñ wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Kain ṇe jidik zigzag ilo aṃ lelōñḷọk peiṃ. All right? Ñe ej kab first time in aṃ itok, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Elōñ ke? First time? Ilo online, kōṃṃane wōt juon comment ijeṇe ilaḷ im ba first time jān Ottumwa, jabdewōt jikin eo kwōj pād ie ilo peḷaakin mainland, Hawaii, koṃ jeḷā ke elōñ jān aelōñ ḷapḷap rej alwōj service kein. Hallelujah, jān Kuwajleen, im kaṃṃoolol Anij. Im ñe ej kab kein kajuon in aṃ kobatok ilo online im barāinwōt ilowaan ṃwiin, ekwe jekōṇaan karuwainene eok. Jouj leḷọk karuwainene eo an KC ilo ad karuwainene armej rein. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan eok. Amen. Bar juon ippān doon. Juon, ruo, jilu. Amen. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Kōjwōj ad kobatok ilo jibboñōn. Ekwe jouj ṃōn lale ṃōk ta kein rej bōk jikier ilo wiik in. Ilo Tijeṃba 6 raan, Dr. Marocco in pād ijin im kwaḷọk ñan kōjwōj kajjojo. Regular prayer meeting ko rekōṃṃan jān raan in Ṃande ñan raan in Jādede, 8 ñan 9 awa jibboñ. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Jouj im kobatok. Raan in Taije ej ñan aolep kōrā ilo 6 jimettan jota. Raan in Bōḷaide ej an youth ilo 7 awa jota. Im ilo raan in Jādede ej an aolep eṃṃaan ilo 9 jimettan jibboñ. Ilo jibboñ in Jabōt, 10 jimettan ekōṃṃan service eo an young adult. Ewōr ministries ñan sign up, jouj im bōk kuṇaaṃ. Ewōr cell group aolep wiik. Wāween kilen leḷọk. Follow kōn social media ko an King Springdale im bōjrak wōt ilo tebōḷ ṇe ippaṃ ñan meḷeḷe ko reḷapḷap. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Kaṃṃoolol Anij. Errein ej aolepen ta ko rej bōk jikier ilo wiik in im jab meḷọkḷọk bwe aolepen allōñ in, aolepen allōñ in ej giveaway month. Ta meḷeḷein ilo kajin Ṃajeḷ? Jej leḷọk ilo ṃōṇōṇō im kōjeraaṃṃan. Amen. Amen. Ej tōmak ej juon men eṃṃan ñe jej jiban tok im ba, oh, happy Thanksgiving. A jen ba ṃōṇōṇō ilo leḷọk ilo allōñ in. Im iba wōt jepojak ñan naaj leḷọk giveaway kein, ālikin wōt naaj iien kein. Bōtaab jenaaj itok bwe jen bōk daily seed eo ad ilo jibboñōn in. Im ilo aṃ kōpooj būruōṃ kōn ekkat in, ña inaaj riit tok jān bok in Molokai. Molokai jebta 3. Im ña inaaj riiti juon wōt eoon. Ak jejjo wōt eoon, inaaj bōk jān eoon 10. Ej ba koṃwin bōktok aolep juon ṃōttan joñoul ko ami ñan tempeḷ bwe en wōr ṃōñā ijo. Koṃwin mālejjoñ eō im koṃ naaj lo bwe inaaj kōpeḷḷọk window ko ilañ im lutōk waj men ko otemjej reṃṃan iomi. Ij jāmin kōtḷọk bwe men in mour ko reddik ren kọkkure juon kaṇ ko ami. Innām wōjke grape ko ami renaaj obrak kōn leir Innām ri-aelōñ otemjej, aolep ren ba ri-aelōñ otemjej, renaaj ba bwe koṃ armej reṃōṇōṇō kōnke koṃij jokwe ilo juon aelōñ eo ewamourur. Amen. Bōtaab lukkuun point eo aō ijin ej pād ilo eoon kaṇe eo ej lōñ, eoon 8 leḷọk. 7 im 8 leḷọk. Ikijjien joortak ko jet. Aolep ren ba joortak ko jet. Joortak ko jet ej page ioon leḷọk eo aṃ ilōñ in juon ṃōttan joñoul eo aṃ. All right. Ñe ear wōr aō $100 inaaj kar kōjenolọk $10. All right. Eñin ej juon ṃōttan joñoul eo aṃ. $10 kwōj kōjenolọke jān $100 im leḷọk ñan Anij bwe an. Aolep ren ba an Anij. Ej automatic. Kiiō ta eo jej kōnono kake kiiō, etke jej aṃ bar ba bwe jen bar leḷọk? Kōnke joortak ko jet ej page ioon lukkuun leḷọk eo aṃ. Juon ṃōttan joñoul Anij ej kōṇaan test eok. Aolep ren ba mālejjoñ. Mālejjoñ meḷeḷein ilo kajin pālle test. Ej test eok. Āinwōt ñe kwōj itōn bōk test eṇ aṃ ñan kilaaj 9 jān kilaaj 8. Ñe kwō pass e, kwō kilaaj 9. Ñe kwō jab, kwō bar full term im bar kajjioñ. Ak eñin wāween eo im ej kōṇaan bwe aolep ren lukkuun meḷeḷe etke eklejia in ej bōk ruo, jilu offering, emān offering, ḷalem offering. Ta eo eklejia in ālikin juon ṃōttan joñoul eo im ej automatic, eklejia in ekōṇaan challenge eok. Aolep ren ba challenge. Challenge ej idajoñjoñ eok. Ebajjeet kōnke kwō ban jijet ṃōñā eo juon jālele innām aṃ kwōnaaj lukkuun satisfy kake. Kajjojo raan kwōnaaj kōṇaan ṃōñā bao, kwōnaaj kōṇaan ṃōñā kau, kwōnaaj ṃōñā aolepen varieties of meat ko kwōnaaj kōṇaan bwe kwōn ṃōñā. Ej āinwōt juon ṃōttan joñoul im leḷọk eo aṃ ñan Anij. Amen. Kwō kōṇaan bwe kwōn eddekḷọk ilo leḷọk, kwōḷak eddekḷọk ilo leḷọk, Anij ej lo ke emaroñ in bar lewōj eḷapḷọk. Ebajjeet kōnke eḷapḷọk aṃ leḷọk jān kwe make, eḷapḷọk an Anij enaaj lewōj ñan eok. All right, juon ṃōttan joñoul, bar juon alen, ejjab leḷọk. Elōñ jet rej inepata ippa kōn men in. Elōñ rūkaki rej inepata ippa kōn men in im ba, etke kwōj aṃ ba ejjab leḷọk? Ebwe kōnke ejjab ba ilo Baibōḷ. Aet ej ba ilo kajin Ṃajeḷ. Ak kwōnaaj kalimjeke juon ṃōttan joñoul ej automatic. Ej kajju etal ñan ippān Anij. Amen. O eṃōj ej kajju kilo in jej leḷọk, envelope eṇ, ṃōttan joñoul eṇ ej weaakḷọk ñan lañ. Jab. Wōn eo ej bōk eddo in jerbal in an Anij ijin lañ? Ḷeo ej jutak ije. Amen. Ñan ro rej tuning in, ḷeo ej jutak ije. Rūkaki Tan, rūkaki Yoji, rūkaki Erakdik, rūkaki Eti, rūkaki, aolep rūkaki ro im rej jutak ilikin lokatok, er eo rej bōk automatic eo jān Anij. Amen. Amen. Ak leḷọk eo aṃ, leḷọk eo aṃ kwōj leḷọk ilo, aṃ leḷọk ilo daily seed. Ej wōr jilu men ko rej bōk jikier. Juon ej ta? An armej, jeḷak leḷọk, armej ro ilo Spokane ro ukeḷọk. Amen. Kwōj ṃōṇōṇō ke? Kajin ro aṃ ilo Spokane rej itok ñan Kraist. Kwe in ilo Arkansas in kwōj ba ña ij expand e, ña ij leḷọk bwe ro nukū ren. Unin aenōṃṃan. Im ij kōṇaan kwaḷọk im lukkuun kwaḷọk ñan eok bwe ejjeḷọk juon ṃanit in ettino. Im kwō kōṇaan challenge e kiiō, kwō kōṇaan idajoñjoñe kiiō. Pād wōt ilo address eṇ aṃ im jab etal jāne bwe kwōn lo aer naaj jilkinwōj statement eo aṃ. Im kwaḷọk ke aet eṃool kwaar leḷọk juon jān ilo allōñ in. Amen. Eṃōj, ta eo ekkat in ej support e aolepen building project kein rej bōk jikier. Amen. Jej loe Bwe ebooḷ building kiiō rej wiakake. Jikin an wiaik aolep jikin, jej aikuj in wia building. Jej aikuj in wia ṃōn jar. Jej jab aikuj rent, jej aikuj wia ṃōn jar. Ewōr jete ej tōmak? Ekwe ikōṇaan bwe kwōn leḷọk ilo daily seed in aṃ ilo rainin. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, jab ṃōttan 10 eo in. Ej leḷọk eo aṃ in ilōñ in ṃōttan 10 eo aṃ. Kaṃṃoolol Anij. Ba ṃōṇōṇō kōn rikaki Otomwa Johnny kōn aerro lukkuun kate erro im kajjioñ in tōpar armej ro ilo Otomwa. Amen. Im aolep rikaki rein me rej kate er ilo field in. Jet iaan rikaki rein rej jab kōḷḷā. Ak rej ṃōṇōṇō. Risk e mour ko aer im kōṃṃane ta eṇ ej bōk jikin. Amen. Juon raan renaaj kōḷḷā. Juon iaan raan kein renaaj kōḷḷā. Ilo aer tiljek im jerbal ñan Irooj. Ekwe jen jar. Ikōṇaan bwe kwōn jutak ijo kwōj pād ie. Kajutakḷọk peiṃ ñan aolepen tōre rein ṃwiin, koṃ jeḷā ejjañin dedeḷọk tank kein. Sign eo ijeṇe iṃaan ejjañin dedeḷọk, ijeṇe lōñ ejjañin dedeḷọk. Jej aikuj kakōtkōt ṃokta jān an Doctor Marocco itok ilo December stage in. Jej aikuj in jino project eo an, jej aikuj in dedeḷọk ṃokta jān an itok rikaki eo jemed. Im ro im raar volunteer im jino aṃ bōktok volunteer, bōktok 2x4 eo aṃ. Amen. Bwe jen jino ad kalōk stage in. Ekwe jen jar. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Irooj, kōmij kajutakḷọk peiṃ ñan ijekein rej jañin dedeḷọk ilo building in. Stage in Irooj. Tank kein an ṃwiin, sign kein iṃaan. Irooj Anij, ña ij jar. Tower in ijin Irooj, ippān debwāāl in Irooj, ña ij jar bwe Irooj, Irooj, kōmij jar bwe en dedeḷọk. Aolepen men in lewōj kein aṃ renaaj ilọk ñan ta in ej bōk jikin Irooj. Jipañ kōm. Jipañ kōm im letok jeḷāḷọkjeṇ im mālōtlōt ñan kōṃṃan bwe project kein ren dedeḷọk Irooj. O, kōmij kaṃṃoolol eok Anij. Kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ej bōk jikin. Jipañ kōm Irooj, kōjeraaṃṃan armej rein kwōj lo aer lewōj ilōñ in juon ṃōttan joñoul ko aer. Ilo etaṃ Jisōs koṃṃool. Hallelujah. Eḷap aṃ tōlse ko Irooj. Kwōj juṃae ro ri jerọwiwi. Kwōj tōl kōm ñan unin dān ko reḷḷā o Irooj. Ejjeḷọk men ej kōjepel kōm jān kwe. Eḷap aṃ tōlse ko Irooj. Kwōj tōl kōm ñan unin dān ko reḷḷā o Irooj. Ejjeḷọk men ej kōjepel kōm jān kwe. Aṃ jouj eḷap ḷọk. Aṃ jouj eḷap ḷọk. Jisōs aṃ jouj eḷap ḷọk. O Irooj, aṃ jouj Irooj, aṃ jouj eḷap ḷọk. Ilibobo kōn bōtōktōkin. Aṃ jouj eḷap ḷọk. O Irooj. Amen. Ilo ad kōpooj būruod kōn juon ṃōttan joortak, juon ṃōttan joñoul. Eo ad eñin ej juon ṃōttan joñoul, ej kab ṃōj aō kōmeḷeḷeiki. Im riiti wōj ejja eoon eo ña iar riiti wōt. Im ej kōmeḷeḷeik kōj kōn juon ṃōttan joñoul. Armej ro an Anij ilo kajin Baibōḷ ej kōnono kōn ri Israel ro. Ri Israel ro raar eḷḷọk jān Anij ilo aer kar Kalikjab men in leḷọk ko aer. Juon ṃōttan 10. Juon ṃōttan 10 ear jino ippān Ebream. Ke Ebream ear etal im ejjeḷọk jabdewōt, ear wōr juon eṃṃaan etan in Melkisedek, eo ear kōjeraaṃṃan Ebream, im Ebream ear jab meḷọkḷọk ta eo Melkisedek ear kōṃṃane. Ke ear jeraaṃṃan, ear bōk juon ṃōttan 10 jān kau, sheep, goat, im aolep men in jeraaṃṃan ko an, im bōkḷọk ñan ippān Melkisedek. Im Anij, naan kein an Anij rej kwaḷọk bwe ear multiply. Ñan rainin, joñan an kar juon ri leḷọk, im unin an kar Anij lukkuun ṃōṇōṇō ippān ilo men in leḷọk eo an, Anij ear kọruji ilo juon jimmarok. Im ba, rūtto ṃōk, koṃ bwini iju kein. Eba, Anij ij jab maroñ. Eba, eñin ej joñan ineeṃ. Ñan rainin jouj ej bwijin Ebream. Im jiban kọọte Anij. Ejjab ḷōmṇak eo in bwe jen itōn kọọte Anij. Bwe ewōr ke effectiveness ko me ilo ñe inaaj leḷọk, ta ko renaaj bōk jikier. Baibōḷ ej ba ṃōk kōjeraaṃṃan. Kōjeraaṃṃan ilo ta? Ilo an wōtlọk ak kōpeḷḷọk wōntōn jeraaṃṃan ioṃ. Jet irooj, juon young adult ear itok im bwebwenato ippemro im ba ñan kōmro, ṃaṃa, ña ij leḷọk ak ij jab lo. I don't see the windows of heaven open up for me. And I'm giving. Men eo jinoin tata kōmro ar ba ñan, be faithful. Number one. Number two, are you still breathing? Is your eyes able to see? Can you hear? Can you walk? Is there any organ in your body are not working? And she said, no. Well, that's the windows of heaven. Eñin ej window eo Anij ej kōpeḷḷọke bwe kwōn maroñ in menono, bwe kwōn maroñ in itoitak, bwe kwōn maroñ in kōṃṃane men eo kwōmaroñ in kōṃṃane. Amen. Im ilo jibboñōn in ikōṇaan bwe kwōn lukkuun meḷeḷe kōn ṃōttan 10. Jej jab itok bwe jen ba ñan eok ṃaṃa leḷọk jān aṃ pepe, ijin ej aṃ pepe. Ak ña ij jab kōṇaan kọọte Anij. Amen. Ak ikōṇaan leḷọk ebajeet kōnke eñin kii eo bwe ña in maroñ in jeraaṃṃan. Aṃ kōṃṃane juon ṃōttan 10 eo aṃ leḷọk, joṃōkaj. Elōñ jikin kallib eo aṃ, Anij ej ṃōṇōṇō. Amen. Anij ej ṃōṇōṇō kake. Ej ba ej kōpeḷḷọk window ko ilañ. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie im kwōj aikuji juon aṃ envelope. Ro im rej pād ilo online, kilen leḷọk ilo online is text to give to 011122. 808-201-1122. Eñin ej wāween leḷọk ilo online. Ro ilowaan ṃwiin kwōmaroñ bar kōṃṃane wōt ilowaan ṃwiin. Hallelujah. O, jenaaj jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn men in lewōj kein am ñan eok. Men in joortak kein am ñan eok, Anij, jej jar. Kōjeraaṃṃan kōm ilo am lewōj. Kōjeraaṃṃan armej rein rej tiljek. Irooj Anij, ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ej bōk jikin. Ilo etaṃ Jisōs koṃṃool. Ilo etaṃ Jisōs koṃṃool. Amen. Jebar ñan eok. Irooj aō Kiiñ, ij pād iṃaan mejaṃ. Āinwōt ijin kwōj kōjeraaṃṃan eō. Letok kajoor ilo ña, Jisōs kwōn letok kajoor ilo ña. O ewōr aō kōṇaan bwe in jerbal ñan eok. Irooj aō Kiiñ, ij pād iṃaan mejaṃ. Āinwōt ijin kwōj kōjeraaṃṃan eō. Letok kajoor ilo ña, Jisōs kwōn letok kajoor ilo ña. Amen, amen, amen. Ladies and gentlemen, keep giveaway month ebuñtok kōj kiiō. Im armej eo jinoin tata jenaaj leḷọk ñan e ej Oprah Ekanar. Im ej jān Kenley and Rutina family. Amen, amen. Hallelujah. Eo kein karuo im ej ilọk ñan, unin jibwi piwa, iwōn jibwi. Jesse. Etan, etan? Carsualo? Ejiṃwe ke? Carsualo, Jesse Carsualo. Okay. Jesse. Jān Pastor Imakitas. Happy Thanksgiving, my brother. Im ej ilọk ñan Tomoko? Tomoko? Tomoko. Tomoko. Ta e? Ij joḷọk bōd, eban eṃṃan eḷtan peiṃ. Komen, Tomoko Komen, arigato gozaimasu. Im ej ilọk jān Deacon Valentine's family. Wait, jān family ñan family. Okay. Okay. Next one. Im āliktata, ejiṃwe ke? O, ej ilọk. Im ej ilọk ñan Kyle Makita. Wow. In kwaḷọk. Kyle Makita. Im ej jān wōn? O, ej jān Imakita's family. Oh my goodness. Mom, you're supporting your kids. Juon jajmi jān kōmro im ej ilọk ñan wōn e? Annie. Last name. Asma Annie. Jajmi. Ta ṇe kiiō? Gift card jān Anako's family, not Mario anymore. Anako's family. Im ej ilọk ñan Adrian Imakita. Kiiñ jerbal. Trio. Im ej ilọk ñan Jonathan. Jān Deacon Andrew ak Christy Jonathan. Christy. Christy. Kwōle. Charity. Oh, sorry, Charity. Charity. My bad. Charity. Jān Pastor Yoji, ej ilọk ñan Harold. Mato or Meto? Meto? Mato, Mato. Jen ṃōk lale ṃōk ta ṇe ṃōk kōjetal. Ta eo ejetal? $20. Im ej jān wōn e? Ta eo kiiō? Iññā, ta ṇe? Oh, envelope. Jān Deaconess Tubina. Enañin dik envelope kaṇe, bar kaḷapḷọk jidik. Ña ij challenge eok koṃ. Amen. Josina. Josina. Āliktata im ejjab diktata, $100 jān Ronnie North family. Im ej ilọk ñan Daphne Makita. Wōn e? Tipiwa, Tipiwa Torres, Tipiwa. Oi? Okay, hey, $100, brother. Hey, thank you very much. O, kaṃṃoolol Anij. Amen. Eñin ej giveaway eo jān aolepen family kein kajjojo, jej accept wōt contribution jān kajjojo. Im Kyle im Adeline renaaj pick bōlen juon jān online giveaway ilo juon iaan, ilo naaj Wednesday kein im Sunday kein, im jenaaj giveaway ṃōk aolep innām juon ñan online. Amen. Im armej eo ej aikuj in register, aolep ro im rej aikuj in register ilo online. Im link eo enaaj dedeḷọk ilo wiik in ej itok. Amen. Ekwe, kaṃṃoolol Anij kōn ta in Anij ej kōṃṃane. Ikōṇaan jab kōṇaan bōk eḷap iien jān rūkaki in jemed ilo an naaj itok im kwaḷọk naan eo Irooj ear door ilo būruon bwe en kōnono ñan kōjwōj ilo rainin. Let's welcome man of God, Pastor Yosi Imakita. Amen. Hallelujah. Jutak ijo kwōj pād ie. Mālōtlōt Baibōḷ eo aṃ ñan 1 Korint 3 jebta 16 kab 17 eoon. Hallelujah. 1 Korint 3 jebta im 16 eoon. Ñe eṃōj aṃ lo kwōn ba amen. Eo, jouj jen wōnṃaanḷọk im kōnono ippān doon. Jen kōnono kiiō. Koṃ kanooj jeḷā bwe tempel an Anij im Jetōb an Anij ej pād ilo koṃ. Kōn men in, eḷaññe jabdewōt armej ej kọkkure tempel eo an Anij, Anij enaaj kọkkure e. bwe tempel an Anij ekwōjarjar, im koṃ tempel an Anij. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Kōmij itok bwe kōmin roñjake naan eo aṃ ekajoor. Naan eo ej bōktok ñan kōm mour, rōḷọk. Eḷaptata bwe kōmin lo ta eo kwōj jiroñ kōm ilo rainin. Ña ij lewōj karijeraṃ ilo raelepen rainin. Letok ñan kōm jeḷāḷọkjeṇ, mālōtlōt ilo am roñjake naan eo aṃ. Kapit eō im kapit armej rein. Kōjeraaṃṃan eō im kōjeraaṃṃan er. Jetōb Kwōjarjar, kōnono ñan kōm ilo raelepen rainin. Koṃṃool wōt. Amen and amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Koṃ maroñ jijet. Thank you. Hallelujah. Lōta eo jinoin tata ñan armej in Korint ilo aer kọkkure tempel eo an Anij. Im ilo New Testament, ekkā an waḷọk im kwaḷọk bwe eklejia eo an Anij ej tempel an Anij. Kōj armej ro jej tempel an Anij. Im Paul ej kōnono kake ilo 1 Korint 3 jebta im 16 eoon ej ba, koṃ kanooj jeḷā bwe koṃ tempel an Anij. Aolep ren ba, ña ij tempel an Anij. Bar juon, ña ij tempel an Anij. Im ej wōnṃaanḷọk wōt ilo eoon in ej ba, im Jetōb an Anij ej pād ilo koṃ. Kōn men in, eḷaññe jabdewōt armej ej kọkkure tempel eo an Anij, Anij enaaj kọkkure e. Bwe tempel eo an Anij ekwōjarjar, im koṃ tempel an Anij. Ilo New Testament ej kwaḷọk bwe kōj jej tempel an Anij. Ijo Anij ej jokwe ie. Ijo Anij ej pād ie. Kōj armej ro jej tempel an Anij. Im Paul ej kōnono kake kōn tempel in ilo bok kein. Peter ej barāinwōt kōnono kake kōn tempel eo an Anij. 2 Korint 3 jebta im 16 eoon. Ej kab ṃōj arro riiti, ej kwaḷọk bwe kōj armej jej tempel an Anij. Amen. Im Peter ej barāinwōt kōnono kōn tempel in eo an Anij. Im ilo eoon kein ej kwaḷọk ruo men ko rekauwōtata im remaroñ in waḷọk. Nōṃba 1, eḷaññe jabdewōt armej ej kọkkure tempel eo an Anij, Anij enaaj kọkkure e. Naan in kọkkure ak destroy ej itok ilo kajin Greek. Meḷeḷein joḷọke, kijepeplọk, kọkkure. Naan in ej waḷọk ruo katten ilo eoon in. Eḷaññe jabdewōt armej ej kọkkure tempel eo an Anij, Anij ej kọkkure. Kwōmaroñ in kajjitōk rikaki, ewi wāween aō kọkkure tempel eo? Ewi wāween aō kọkkure tempel eo? Naan kein ilo eoon kein ebōktok ñan kōj ruo kajjitōk ko. Im kajjitōk eo jinoin tata, ewi wāween ad kọkkure tempel eo an Anij? Nōṃba 1, ej ilo ad le kabuñ, kakabuñbuñ. Amen. Ej bōktok ñan arro kọkkure tempel eo an Anij. Kōnke eklejia eo aō eṃṃanḷọk jān eklejia eṇ juon. Amen. Eñin ej problem eo ear waḷọk ilo Korint. Im Paul ej kakeememej armej rein im kakkōl armej rein bwe ta eo ear waḷọk emaroñ in kọkkure tempel eo an Anij. Amen. Ear kōṃṃan men in an armej jab naajdik jetōb ko aer. Kwōmaroñ in ba ilo ta? Ilo aṃ jab feed eok ilo jar im kōṃṃan bwe mour in jetōb eo aṃ en eddekḷọk. Ekōṃṃan men in an armej rainin rōḷọk jān ta eo me ren kar jeḷā kake. Im Korint ej ba ijin, Paul ej ba ijin, joḷọk bōd, Paul ej ba ijin ilo bok in Korint bwe kōj jej tempel an Anij. Ijo Anij ej jokwe ie. Ijo Anij ej pād ie. Bōtaab, aolep ren ba bōtaab. Ñe kōjro ban kōjparok tempel in ilo bar juon wāween, ñe kōjro naaj rōḷọk jān ta eo Anij ej kōṇaan, innām Anij enaaj eṃṃakūt jān tempel in. Ilo bar juon wāween, ilo iien eo kwōj jino aṃ jerọwiwi, Anij ej ṃakūt jān tempeḷ in. Keememej bwe ijo Anij ej pād ie ekwōjarjar. Amen. Ej ba ijin, Anij ej kọkkure e bwe tempeḷ eo an Anij ekwōjarjar, im koṃ tempeḷ an Anij. Ijo Anij ej pād ie ekwōjarjar. Paul ej kakkōl eklejia ko ilo Galetia kōn aer kọkkure doon. Ijo ewōr kakabuñbuñ ie, tempeḷ eo an Anij ej rupe. Men eo kein karuo, ej tōmak im katak ko rowaan. Piter ej kwaḷọk naan in im kakkōl ri kanaan waan rein im ej waḷọk ilo 2 Piter 2 jebta im 1 eoon, kwōnaaj rọọl im riiti. Elōñ renaaj lo mour ko aer rūttoon. Elōñ renaaj ḷoor mour ko aer rūttoon. Paul ej barāinwōt kwaḷọk naan in im kakkōl kōn ro renaaj tōl armej ñan jorrāān. Ilo ta? Ilo aer riab er im kareel er. Jetōb Kwōjarjar ear barāinwōt kakkōl armej kōn katak ko rowaan. Ijo ej waḷọk katak ko rowaan ie, tempeḷ an Anij ej rupe. Men eo kein kajilu, jerbal ko an juon eo ejewōn. Laity. Rikaki in jemed ear kōnono kōn laity ilo raan in Wōnje eo. Āin an juon eo ejewōn nana wōt, juon eo ej kọkkure. Amen. Eñin jerbal eo an. Im Solomon ej lukkuun kaalikkar jerbal ko an juon armej eo ejewōn. Jen lale ṃōk ilo Jabōn Kōnnaan 24 im 30 jebta, ak 30 eoon ñan 34. Ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin. Iar etetal ilo juon jikin kallib an juon eo ejewōn im bwebwe eobrak kōn mar ko relōklōk im wūjooj ko raittok. Oror dekā eo ej kapool ejorrāān. Iar kalimjeke im ḷōmṇak kake im ekkatak jāne. Kwōn etal wōt im kiki raan, etal wōt im kiki. Kwōn bokpā im kakkije jidik bōtaab ilo iien eo kwōj kiki, jerata enaaj itok ioom. Amen. Enaaj itok ioom āinwōt juon rūkọọt eo elōñ kein an ire. Eñin ej laity, jerbal an juon eo ejewōn. Jerata ej bōk jikin. Jen lale ṃōk result eo ijin ilo Rom 12:11, ej ba koṃwin niknik ilo ami jerbal im jab jowōn. Jerbal ñan Irooj kōn aolepen būruōṃ. Amen. Jej aikuj in jet ro reniknik ilo ad jerbal ñan Anij. Ijellọkin ad jowōn, jej aikuj āinwōt ro rej tōmak im kijenmej ilo jerbal. Ijo ewōr jowōn ie, tempeḷ an Anij ej rupe. Amen. Ewi wāween an Anij naaj kọkkure ro renaaj kọkkure tempeḷ eo an? Nōṃba 1, ej ṃwijitḷọk. Ṃwijitḷọk er. Im Jisōs make ej kakkōl ri kaḷoor ro bwe enaaj ṃwijitḷọk er ñe rejjab kalle. Amen. Enaaj ṃwijitḷọk er ñe rejjab kalle. Jon 15, 1 ñan 6 eoon. Paul ej kakkōl ri Kristian rein bwe ñe reban tiljek, Anij enaaj joḷọk er. Amen. Im Jisōs ej kakkōl ri Kristian bwe enaaj ṃōjakeḷọk er kōn aer bwil im ṃōḷo. Meḷeḷein, jej aikuj in kōjparok kōj āinwōt jet ri Kristian, āinwōt jet ro rejeḷā Anij. Amen. Ro rej kọkkure tempeḷ an Anij, Anij enaaj ṃwijitḷọk er. Nōṃba 5, ilo an bok kein, ak ilo an bōk jinōjkōj ko aer, āinwōt an Jisōs kwaḷọk parable eo ñan ri kallib ro. Ilo bok in Matu 25, 24 ñan 29 eoon. Ej ba ro rej kọkkure tempeḷ an Anij, reban bōk jeraaṃṃan ko im Anij ear kōpooji er, kōpooji ñan er. Amen. Ilo bar juon wāween, kōjro ej ri bōk eddoin tempeḷ eo an Anij. Ia eo Anij ej jokwe ie, ej ilo mour ko ad. Im ta kōṇaan eo an Anij ñan kōjro, bwe kōjro en kōjparok tempeḷ in. Aolep ren ba kōjparok. Kōjro ej aikuj in kōjparok tempeḷ in. Ebajjeet ijo Anij ej jokwe ie. Ijo Anij ej pād ie. Ijo Anij ej pād ilo mour ko ad. Piter ej kōnono kōn ri kanaan waan. Im Jisōs ej kōnono kōn ro rej kōṃṃan men ko renana. Ear kōnono kōn ri kallib eo ej wōn. Eñ ta an indeeo ñan ro rej jab pokake gospel eo. Ro rej kọkkure tempeḷ eo an Anij, e make enaaj kọkkure er. Amen. Ej juon men in jeraaṃṃan bwe jej tempeḷ an Anij. Amen. Kōnke Jetōb in Anij ej jokwe ilo kwe. Ilo bar juon wāween, ejjeḷọk emaroñ in kọkkure tempeḷ eo an Anij. Aelōñ eo an ejāmin jeṃḷọk. Aelōñ eo an eban ṃakūtkūt. Ak ilo bar juon wāween, eḷap an kauwōtata im kaamijak ñe jenaaj kajjioñ kọkkure tempeḷ eo an Anij. Juon in naan in kōṇaan ñan kōjro ilo rainin. Ren jab jide bwe kwōn kobatok ilo raelepen rainin bwe kwōn roñjake kōn tempeḷ in. Ebajjeet ñe kōjro ban kōjparok tempeḷ in, Baibōḷ ej kwaḷọk bwe Anij enaaj kọkkure ro rej kọkkure tempeḷ eo an Anij. Amen. Ilo ad tōpar armej im katakin er kōn tempeḷ in. Ilo ad tōpar armej, katakin er, wāween tōl im wāween ko rejiṃwe ilo men ko renaaj bōk jikier ñan ro rejjab tiljek im rejjab wōn ilo jerbal ko aer. Amen. Eḷap ad aikuj naan in kakkōl in an Paul ilo 1 Korint 3 jebta im 17 eoon. Ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin, jej ke lukkuun kōjparok tempeḷ eo an Anij. Ña ikōṇaan bwe kwōn register e kajjitōk in ippaṃ make. Jej ke kōjparok tempeḷ eo an Anij? Kwe im ña kōjro ej ke kōjparok tempeḷ eo an Anij? Ijo Anij ej jokwe ie. Ijo Anij ej pād ie. Ak kajjitōk eo in, kōjro ej ke kōjparok tempeḷ in an Anij? Kōjro ej lo ke men ko renana rej jab aikuj in deḷọñtok ilo tempeḷ in, ak kōjro ej continue kōṃṃane ta eo kōjro ej kōṃṃane. Ilo bar juon wāween, kōjro ej naajdik tempeḷ in, men ko me rej jab ekkar ñan tempeḷ eo Anij ej jokwe ie. Amen. Ak ñe kōjro naaj kōjparok tempeḷ in, im kōjparok arro ṃōñā, kōjparok arro idaak, innām enaaj wāmourur tempeḷ eo an Anij. Eṃōj ke aṃ pād jet iien im ej nana aṃ mour? Kōnke kwōj jab kōjparok tempeḷ eo an Anij. Jej jab kōjparok tempeḷ eo an Anij. Ej ba kōn men in, eḷaññe jabdewōt armej ej kọkkure tempeḷ eo an Anij, Anij enaaj kọkkure e. Bwe tempeḷ eo an Anij ekwōjarjar, im koṃ tempeḷ eo an Anij. Etke Paul ej ba naan in ñan kōj ilo rainin? Kōnke jen kōjparok tempeḷ in. Ijo Anij ej jokwe ie, ijo Anij ej pād ie, jej aikuj in kōjparok tempeḷ in. Amen. Ej juon men in jeraaṃṃan bwe jej tempeḷ eo an Anij. Kwe im ña kōjro tempeḷ an Anij. Kwe im ña kōjro tempeḷ an Anij. Amen. Ta eo ej kōṃṃan bwe Anij en jab jokwe ijo en kar jokwe ie, ej ilo ad apply jerọwiwi. Ak ilo bar juon wāween, ej juon men eo kauwōtata im kaamijak ñe jenaaj kọkkure tempeḷ eo an Anij. Amen. Anij ej letok ñan kwe im ña bwe kōjro en kōjparok tempeḷ in. Ewi wāween an Anij naaj kọkkure ro renaaj kọkkure tempeḷ eo? Jisōs ej kakkōl ro ri kaḷoran bwe enaaj joḷọk ro rejjab kalle. Im Paul ej barāinwōt kakkōl ri Kristian rein bwe ilo am jab tiljek, Anij enaaj jekḷọk er. Im Jisōs ej kakkōl ri Kristian rainin bwe ñe enaaj ṃōjakeḷọk er kōn aer bwil im ṃōḷo, ro rej kọkkure tempeḷ an Anij, Anij enaaj ṃwijitḷọk er. Amen. Āinwōt an Jisōs kwaḷọk kōn parable in kōn juon ri kallib. Ro rej kọkkure tempeḷ an Anij, reban bōk jeraaṃṃan ko Anij ej kōpooj ñan er. Ak ta kōṇaan eo an Anij? Bwe jen lo jeraaṃṃan kein ej kōjeraaṃṃan kōj. Ak jej aikuj in kōjparok. Aolep ren ba kōjparok. Jej aikuj in kōjparok. Amen. Ilo an liaakḷọk er ñan eñtaan ñan indeeo. Piter ej kōnono kōn ri kanaan waan rein. Jisōs ej kōnono kōn ro rej kōṃṃan men ko renana. Ear kōnono kōn ri kallib eo ejowōn eñtaan ñan indeeo ñan ro rejjab pokake. Amen. Ro rej kọkkure tempeḷ an Anij, Anij enaaj kọkkure er. Im āliktata, jej lo bwe Paul ej kakememej kōj ilo rainin bwe kōj jej tempeḷ an Anij. Im ta kōṇaan an Anij? Bwe jen kōjparok tempeḷ in. Ebajeet? Kōnke ej ijo ej jokwe ie im mour ie. Amen. Ijo ej pād ie im ijo ej jokwe ie ej ilo mour ko ad. Im iar kwaḷọk kajjitōk in, etke ej eṃṃakūt jān kōj ej ilo iien eo kwōj apply-ki jerọwiwi bwe en deḷọñ? Ej eṃṃakūt. Eḷap ad aikuj naan in, rōjañ in an Paul jān lukkuun kōjparok tempeḷ eo an Anij. Amen. Jen lukkuun kōjparok tempeḷ eo an Anij. Ebajeet? Kōnke ej ijo ej jokwe ie. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōjro rainin? Kwe, kwō tempeḷ an Anij. Reiwōj ñan armej ṇe ilo left kab right im ba ñan e, kwe, kwō tempeḷ an Anij. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo rainin. Āinwōt juon ri kōjparok, kōṃṃan bwe tempeḷ in en kwōjarjar. Ebajeet? Anij ej jokwe ijo ekwōjarjar. Amen. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Kwe, kwō tempeḷ an Anij. Ijo Anij ej jokwe ie, ijo Anij ej pād ie, ej ilo mour eo aṃ. O Jisōs, koṃṃool kōn naan in. Kwōj kakeememej kōm kōn tempeḷ in. Kwōj kakeememej kōm kōn mour kein am. Im raelepen rainin, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj jiroñ kōm. Kōmij ri bōk eddoon tempeḷ in. Kōmij ri kōjparok tempeḷ in. Ijo kwōj jokwe ie, ijo kwōj pād ie. Kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Come on, jen kautiej Anij ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. O Jisōs, koṃṃool. Jokwe ilo ña. 10,000 raan ijo someday wōt juon raan. Juon raan ilo tempeḷ eo aṃ eṃṃan 10,000 raan ijo someday wōt juon raan. O, juon raan ilo tempeḷ eo aṃ, o, eṃṃan 10,000 raan ijo someday wōt juon raan. Juon raan ilo tempeḷ eo aṃ eṃṃan 10,000 raan ijo someday wōt. Ñe kwōj jok ilo tebōḷ, jokwe ilo ña. Lewōj eō juon men in joortak eo. Ānbwinnid aṃ tōl, pād ilo ña, pād ilo ña. Lewōj eō make kōjerbal eō. Hallelujah. Bōlen ear jab jide bwe kwōn kobatok raelepen rainin. Kwōn kobatok im roñjake message in. Kwe kwōj tempeḷ an Anij. Ijo Anij ekōṇaan jokwe ie. Ijo Anij ej jokwe ie, im ijo ej pād ie. Kwaar kobatok ilo raelepen rainin, kwō jañin jeḷā Jisōs, kwō jañin jeḷā Anij ilo mour eo aṃ. Ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt ilo raelepen rainin. Kwaar kobatok im kwō jañin jeḷā Jisōs, kwōj kōṇaan jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Ña iban ba kwōn kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ij kajjitōk bwe kwōn bōk aṃ peran, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan im ñan Anij lead eok. Lead eok ilo juon jar in itok ñan Jisōs ilo raelepen rainin. Ñe kwe in kwaar kobatok ilo raelepen rainin, kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Ña tōmak rainin ej ñan kwe. Rainin ej raan in lọmọọr. Ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ. Kwaar kobatok ilo raelepen rainin. Ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ṃaan ñan kwe. Wōnṃaantak. Wōnṃaantak, ña ij kōttar eok. Ewōr ke juon, wōnṃaantak. Hallelujah, amen. O, kwōn kōṃṃan juon oktak. Ewōr ke juon, wōnṃaantak, ña ij kōttar eok. O Irooj. O Jisōs, koṃṃool. Kōṃṃan juon bōro eo erreo. Bwe in maroñ in nōbar eok. Ekōl men ko rej jab ankilañ ilo ña jān ilo an būruōm. Kaḷapḷọk tōrerein ko aō ij jar. O, hallelujah, amen. O, Irooj ij itok. Ña ij kōttar eok, ewōr ke juon. Im pād iṃaan mejaṃ, Jisōs, kwaḷọk bwe in erreo. O Irooj, kwōj lo im kobban būruō, kwōn kwaḷọk bwe in erreo, Irooj. Kwaḷọk kōn raan eo O Irooj ij itok im pād iṃaan mejaṃ, Jisōs, kwaḷọk bwe in erreo. O Irooj, kwōj lo im kobban būruō, kwōn kwaḷọk bwe in erreo, Irooj. Come on, anōk naan in jar kein jillik ñan ṃaan. Irooj Jisōs, ña juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd kōn aolep likjab ko aō. Ña ij itok iṃaan mejaṃ raelepen rainin im kwaḷọk ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Rainin kwōj aō Anij, kwōj aō ri lọmọọr. Jetōb Kwōjarjar, itok im jokwe ilo būruō jān kiiō ñan iien ko rej itok. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn aolep armej rein raar jar jar in. Ña ij jar bwe Anij, aolep challenge ko renaaj iooni, ña ij jar bwe kwōn bōktok ñan er peran, lale, Irooj Anij, ilo wiik in. Ña ij lewōj naan in aṃ, Irooj Anij. Door naan in ilo būruōm. Kōmin mour kake. Jab ñan liaakḷọk, ak kōmin mour kake ilo wiik in im kōjparok tempeḷ in kwōj jokwe ie. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōjeraaṃṃan armej rein, rein ṃōttam raar tune in ilo media, ilo social media, Irooj Anij. Rein raar kobatok ilo raelepen rainin. Kōjeraaṃṃan kōm, kōjeraaṃṃan jiddik ñan rūtto. Ilo am naaj jepḷaak, kōṃṃan bwe kōmin bōk jeraaṃṃan in im rọọl ñan kapijuknen ko am. Āindein ña ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en wōtlọk ioom im kalbubu kōm kiiō im iien ko rej itok. Ilo etan Jemān, Nejin kab Jetōb Kwōjarjar eo aṃ, koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Anij en kōjeraaṃṃan im jeraaṃṃan ilo raelepen rainin. Jab meḷọkḷọk 6 awa jọteen in. Ro renaaj kobatok, tune in, 6 awa jọteen in. Rikaki in jemed enaaj kwaḷọk ñan kōj. Ekwe, ri eklejia, kōj emaroñ ke bar pād jidik? Āinwōt ad kar ba jenaaj kakememej kōj kōn jerbal kein adeañ im sermon in enaaj, rikaki Paul enaaj itok im bar remind kōj.